Herkese merhaba. Bu bir kar vlogu. Hep böyle sahilde, güneşte, havuzda vloglar çekiyordum ya. Bugün sizlerde kar. Ya bilmiyorum, bazı izleyenlerinize bu çok normal bir şeymiş gibi gelebilir ama ben karı çok seviyorum. Şimdi bizim okulun orada Central Park var. Daha önce bununla ilgili bir vlog çekmiştim. Bugün oradayız. Ve arkadaşlarımla birlikte kartopu savaşı yapmaya geldik. Sallanmıyor mu? Ben sallarım. Hayır, sallanmıyor. Oradan sallarsan benim üstüme dökülür ama. İlerle biraz. İlerliyorum. Oğlum bak düşersin. Güçlü mü? Sen ne yapıyorsun orada? Zafer. Sur kalmış. Güzeldi. Aynen. İçeride ekibi. Ne ekibiydi o ya? Evet arkadaşlar. Otur çocuğum. Otur bakalım. Yuvarlan karı götürecek en uca şimdi. Öyle bak işte. İşte bravo. Şimdi arkasından kim gitmek ister? Enes buyur. Bu keyfi merhaba. Hadi çek lütfen. Çekiyorum. Evet hadi arkadaşlar. yapın. Erikli su aldık ve nereden geldiğini bulmak için uzak zirvesine kadar çıktık. Meğerse Esencilis'e bağlıymış. Ay diyor artık. Bizi buradan spatula ile kazırsınız artık. Ne yaptın? Ay çok kötü. Benim elimde zippo var. Sönmüyor en azından. Ay pantolonuma değdi şu anda, çok kötüyüm. Zaten yarım saattir pantolona değiyordu. Hayır. Sen buzdan dolayı hissetmiyorsun artık. Mustafa'yı merak ediyorum. Dondum ben. Mustafa'yı merak ediyorum. Hadi atla Ya bir falan çekeyim. Mustafa'nın canı çıksın. Dur ben sürekli atlardayım. Hemen düşüyorum lan. İyi misiniz? Vallahi kötüyüm Lan ya. bir bırak düşüyorum bebeğim. Burada yastık görevi görüyorum. Çeksene Nilüfer bizi. Biliyorum. Bol bol çek. Kimsin haberi olmaz. Mezar taşını koyun. Mezar taşını koyun. Evet. Biz kendimizi Antalya'da sanıyoruz herhalde. Evet, dua edin. Dur. Ölüler konuşmaz. Sus, sus. Kralı Sayın Mustafa Çolakoğlu. Ayağım burada mı? Ölmüştür. Ölünün ayağına basmasana kardeşim. Evet. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Bu mümin kardeşimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Ben etmiyorum. Hayda. Ya bana sırrını söylemeden öldü. Finallerden sonra anlatacağım dediği sırrını söyleyemeden öldü. Efendim diyor orada. Yalnız böyle dile geldi konuşuyor. Böyle ölü olmaz ya. Ölü biraz Bu saygılı ol karlı ya. kış gününde en best arkadaşımı kaybettim. Kalk gidiyoruz. Yani güzel bir insandı kendisi. Tadı güzelmiş. En çok da parka gördüğümüz için üzülüyorum. Kediler Yani, köpekler evet. üstünde gezecek ya. Oğlum ben gözükmüyorum galiba. Lütfen bunları söyle. Hadi tamam, biz boşuna uğraşmışız abi. Bir tane daha getirin şu an üstüne, tamam ya. Oğlum bu kar değil lan. Tamam işte dibinden alıyor. Neyse. Kökünden almış ya. Çok iyi ya. Oğlum ağaç da sökmüş ha. Şimdi ağaç var bu. Çok iyi bak. Bir saattir şuna uğraşıyoruz. Bak 10 dakikada çocuk ne getirdi. Bravo. Hadi çalışmaya devam hadi. Aynen, bir tane daha yapacağım şimdi. Arkadaşlar, hedef 1.83 boyunda benim kadar bir kardan adam yapmak. Cinsiyetini çok karıştırmayalım bence. Cinsiyeti terörist.
Ve şimdi devam ediyoruz. Sonucu göstereceğim size. Abi gitmiyor harbiden ya. Aha! Ya. Üstünden kayıyormuş. Şimdi biz ormana gidiyoruz. Saat 11. Ne düşünüyorsunuz? Düşünemiyorum. Grup ilişkisi. Mayo ve arkadaşları buradan Kara komutan- doymadık. Aristoteles, Descartes olsun. Abi Şu girmeyelim anda- içeri. Ormandayız. Abi kamerada bile çıkmıyor. Oğlum çatır çatır etti, duymadınız mı? Hadi selfie alalım. Ya oğlum çarpacaksınız bizi ya. Çok belliyiz. Bekle, flash aç. Abi bak çatır var. Bak Aç, çatır Kanka çatır flash'a etiyor. geliyor. Ananız Aynen ben de gördüm. Işık Haydi. gördüm. Şey oluyor ya, fenerlerin ışığı geziyor hani. Siz demek ki öbür tarafa yaklaştınız, Hadi. ben görmüyorum. Tamam abi tamam, Allah rızası. Yeter, 35 kere çektim. Aynı fotoğrafını çekmenin bir mantığı ne? Hayır, ben onun mimiğimi değiştiriyorum. Biz yaptık ormanda. Biz! Olmuyor. Lan kolu gitti, kolu. Ben niye çıkmıyorum? Biz! Enes neredesin? Enes iptal. Hadi bunu öldürelim. Biz! Lan, Ya yok ya, yazık adamlar emek vermiş. Buldum. Üstüne çıkalım hadi. aa aynen bizim yaptığımız şey ya. Enes şunu tut, şuraya göster de belli olsun. Ver ben tutayım, ver. Ha? Evet. Zirve. Neyin zirvesi? Karnı Aha gidiyor.